fell-awen, azul akk fell-akent. A kra yellan da, aql-aɣ nusa-d ar tmurt-agi taḥnact, taddart-agi taḥnact, taɣiwant Iɛekkuren, nusa-d i timuḍanin xeṣṣen. Akka ulac ur nxeṣṣ ara. D acu akka ur yeɛdil ara, ad d-ifk Ṛebbi ttawil n ccṛeɛ i yimawlan-nsen, ad iḥrez Ṛebbi wid iqeddcen akka fell-asen. Lḥemdullah, tura llan les moyens mačči am zik, win yesɛan meskin zik ameɛdur amuḍin, ad iɛreq amek ara s-yexdem deg uxxam. Mi tura, lḥemdullah, tura, lḥemdullah, atan llan les moyens, anti tiqcicin-agi iqeddcen akka dagi, Allah ibarek. Tura, xas yella umeɛdur, ur yettbin ara d ameɛdur. Tura, lḥemdullah, ččan, llan akken i sen-yehwa, llan yigad yeɣɣaren. Lḥemdullah, xedmen les informations, xedmen kullec. Tura, lḥemdullah, ad iḥrez Ṛebbi widak iqeddcen fell-asen, ad sen-d-ifk Ṛebbi ccfa i yimuḍan-agi merra, amecṭuḥ ameqqran, aqcic taqcict, ad ig Ṛebbi, ncallah, kra n win iqeddcen fell-asen, ad yawi lbaraka, imawlan-nsen, ncallah, ad sen-d-ig Ṛebbi ttawil. Kul win ara yesɛun amuḍin, tezzi-d lbaraka s axxam-is. Kul win ara yesɛun amuḍin, neɣ ara iqeddcen ɣef umuḍin, toujours tezzi-d lbaraka s axxam-is. Ḥadret ay imawlan, ad s-tinim, nesɛa amuḍin, nesɛa win ixeṣṣen, ad ternu ulawen n ddis. Xaṭer ur ẓriɣ wanwa ad d-yerbeḥ. Izmer lḥal ar umuḍin-nni. Izmer lḥal ar lmal ma tesɛam. Ṣafi, ar lɣaci yesɛan imuḍan, yesɛan igad ixeṣṣen, ḥemdet Ṛebbi s wayen i wen-d-yefka. Wagi d lumuṛ n Sidi Ṛebbi ameɛzuz, d netta i ixelqen, d netta i yettekksen, d netta i irezzqen, ɣur-s i yella kullec. Ulac wi izemren ad yini ad yeǧǧ akken i s-yehwa. Azal ulac wi izemren ad s-yini ad bnuɣ iman-iw ur ttxaṣṣaɣ ara. Wa ad ixaṣṣ i ṣṣeḥḥa, wa ad ixaṣṣ i cci, wa ad ixaṣṣ i dderya, kul yiwen deg wacu i ara ixaṣṣ. Mi lɛebd akken ilaq ad iḥmed Ṛebbi sebḥanu, ad s-yini ḥemdeɣ-k a Ṛebbi akken i yi-tefkiḍ. Ma tuɣiḍ lḥaǧa, ad s-yini ɣimeɣ-k ugar i iɣelben aya. Tanemmirt-nwen merra, akk wigi iqeddcen akk dagi, nekkni aql-aɣ nerza-d ar ɣur-sen. Tamurt-agi ur tettwassen ara, aql-aɣ nerza-d s lmuɣiḍa, s la troupe-agi-inu, nsemma-yas Timedyazin n nneyya. Imuḍan ad asen-d-ifk Ṛebbi ccfa, ad ifk Ṛebbi lfaraǧ i yimawlan-nsen, ad asen-d-ifk Ṛebbi ttawil, ad iḥrez Ṛebbi wid akk i sen-igan s lxir, wid akk iqeddcen fell-asen. Tanemmirt. Tura aql-aɣ newwi-asen-d ciṭuḥ, nebɣa ad nsedhu ciṭuḥ imuḍan-agi. Newwi-asen-d akka ciṭuḥ isefra, ciṭuḥ icewwiqen i yimuḍan. D kra.